saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mwendwa mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩsyelilika mwendonĩ wa saa 7 sya mũthenya. Ũmũnthĩ nĩ wa kwambĩlĩlya, matukũ nĩ 11 mweinĩ wa 8, na mwaka nĩ wa 2025. Nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. Twambĩlĩlya, wĩtano nĩwumiw'e kwĩ ateti kuma Masinga kũtwaĩĩsya ũteti wa mũuo vala maineenea ĩkanisanĩ ya AIC Wendano Ekalakala Masinga, mũmbunge wa Masinga Joshua Mbithi Mwalyo na Profesa Joseph Nzioki, ũla ũtangaasĩte kũkitĩa kĩvĩla kya kĩlio mbunge kĩu, makomanie. Nzioki aitũla mũtĩ mũmbunge Mwalyo kwa kũmũtũmĩa andũ no kana kũvalany'a ũmbano nthĩnĩ wa kyathĩ kĩmwe kĩsionĩ kya Kangonde Masinga ya katĩ. Elĩ aya ĩtina ũkethany'a ĩkanisanĩ nĩmawetie vata wa kũtwaĩĩw'a ũteti wa mũuo na kũia mbee ũthũkũmi wa mwene nthĩ wa Masinga. Naĩ Kangonde, na we mheshimiwa weeka nesa nĩweetetea, nũndũ nũnandetĩie goods syũka ũnthokoa. Nũngwatĩtye, lakini ndeethambya, na ndyamũkethya namũekeie. Lakini tũkũne siasa sya mũuo, na mheshimiwa Mwalyo nĩ mũtumĩa. Yu ikuya kĩmwana kĩnini takwa andũ 200 makendaa ũka kũmbĩkany'a naĩ. Ũsu no ũngwana? Mbona okie kũu kwitũ na nyie ndinamũvangĩa andũ? Kyovo, ĩkwoou mũmũtavye Mwalyo, ala mwĩ make mwĩ vaa, aekane nau. Lakini nũnamanyie nĩ ũkũmbaũ, nũndũ Ngai atũaa nthĩnĩ wakwa. Na ndieka kũi Kĩtanganĩ, na ndieka kũi Kangonde. Nũndũ nĩnĩsĩ Ngai, kĩla ũvandĩte nthĩnĩ wakwa nĩkyaũtethya andũ ma Masinga. Nĩthe na kĩw'ũ, syana isomee, andũ maitũ mekĩwe katika social, kĩndũ kĩĩ kya insurance. Tũkĩseũvye nesa, wĩsa ĩthĩa waĩ sivitalĩ, wanengana card, nĩwakũnwa visa, na wanewa ndawa, na wenũka ũte kũĩva kĩndũ. Sawa sawa. Ve mwanake ũmwe ũnaisye ti goons. Vandũ vangĩ tĩnaĩ mathikonĩ, ithyĩ ti goons, twĩ andũ aseo. Ũndũ tũimũnenga mbesa tiĩthaa ti goons. Aimwenda mbesa sitũ. Aila tĩtomũne mbesa mũitwĩta goons. Ĩla meũtetea mũyũmbe woo. Kana ti w'o? Yu nĩenda twĩtie ala mwĩtie kĩvĩla ta profesa. Nĩenda twĩtie kĩvĩla na mũuo. Kĩvĩla ĩkĩkwĩwe nĩ kelele, nĩkĩsembaa kĩkavonoka. Na kĩyaa vyũ. Lakini weetya na mũuo, Ngai onaa mũndũ ũũ nĩ wa mũuo, mũndũ ũũ nĩ wa peace. O mũthenya ũmwe ũkesa ũkwata. Nĩndyeetisye mara o nzemanĩtye na ĩtwĩw'a mbaĩ. 2007, chini. 2013, chini. 2017, nakwa namwĩa, chini nĩ nthĩ. Tũilekany'a na maũvoo asu, atongoi ma kĩndĩni vamwe na atumĩa ma mbaĩ ya Kaya kuma kaũndĩnĩ ya Kwale nĩmaathana kũkwatĩanĩa nthĩnĩ wa ĩseso ya kũtuumany'a mũuo kĩsionĩ kya Diani. Maineenea ũmbanonĩ ũmwe ũla wĩvikĩtwe nĩ atongoi ma ndĩni ya Kĩsilamu na Aklĩsto, atongoi aa nĩmetĩkĩlana kũvetanga ivathũkany'o syoo sya kĩndĩni nĩ kana kũmina mathĩna amwe ala methĩĩtwe mekũmbĩlĩte ekali ma kĩsio kĩu. Syĩndũ imwe sya vata ila maathana kũkitana nasyo nĩ vamwe na kũmina ũmaamai, kũmina ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila katĩkatĩ wa amũika, na kũmina mathĩna ma itheka. Okay, so before niendelee, mradi wetu kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yanayotokezea. Watu wanasema kuna katakatwa na vipanga, ni kwa sababu tulitengana kitambo, hatuelewani, tukiuziana mashamba tunakuwa ni vita kila wakati. Lakini kwa leo, kwa sababu ya kuletwa na ushirika wa Search Ground, tumewafikiana na tukasema ni vizuri tupelekane pamoja na tushikane mikono ili tuweze kuelewa ni njia gani tutakayopitia ili tuweze kusaidiana, kwa sababu Muislamu ana neno langu, Mkristo nina neno lake, mzee wa kaya ana neno langu. Kwa hivyo tukishikana pamoja tutakuwa ni madugu. Jamii yetu ina matatizo, ina matatizo sana. Kuna kama vijana, mambo ya vipanga. Haya, natumai tutakaposhikana pamoja, tukaungana, tukawa kitu kimoja, tunajua kwamba huyu ni Muislamu, huyu ni Mkristo, huyu ni mzee wa kaya, lakini tukiungana, tukiwa kitu kimoja, basi tutaweza kuokoa jamii yetu kutokamana na mambo ya vipanga na mambo ya mihadharati tofauti tofauti. Kwa hivyo, nashukuru kwa imani kwamba sisi tukishirikiana, wa Christian na wazee na Muslim, na sisi wazee wa makaya, imani itapatikana. Mradi tu tuwe na maongezi mazuri, machifu wetu watuunge mkono, maassistant chief watuunge mkono, wazee wa nyumba sita watuunge mkono, na wale wa village pia watuunge mkono, ili tuwe tunaishi kwa amani. Kumana na mĩatĩanĩo ĩla ĩnatwaĩiw'e nĩ mũika wa Gen Z na kũete tw'ĩku katĩkatĩ wa ene nthĩ, maovisa ma volisi na ala ma AP, atongoi ma kanisa nĩmambĩĩie ĩseso ya kwĩkĩa vinya na kũlinda yanya yĩu vamwe na kũtangĩĩa kana kũtũngĩĩa ndũũ ya maovisa aya, maithingĩlĩĩla kana ngwatanĩo nzeo na ene nthĩ nĩyo ĩtumaa ũthũkũmi wa maovisa aya ũendeea kwa ũlũngalu. Maineenea kyathĩnĩ kya ũthaithi kanisanĩ wa Thika AP Chapel, Bishop Doctor Kibet Kipkoech, ũla nĩ National Chief Chaplain mũvĩanĩ wa AP, nĩwaeleisye kana nĩ kana kũseũvya mwĩw'ano mũseo katĩ woo na mwene nthĩ, nĩmethĩĩtwe maitwaĩĩsya nũmbano na syana nini, amũika na ala akũũ, vala methĩawa maikomana na kũvoya ĩmwe, kũtavany'a ũndũ maũndũ maendee isionĩ, vamwe na kwĩkĩana vinya katĩ wa mo ene. Protestant Community Church, tuko na program ya wana youth, tuko na program ya Sunday school, tuko na program ya elders, Ladies of Christ. Hiyo sasa, we normally have that program ambayo inatuweka pamoja. Tuna share information, we encourage one another, and we walk the journey together. Despite kwamba kuna challenges, hakuna challenge kubwa inayoshinda ingine iwapo sisi sote tutakutanisha mawazo yetu na nia yetu moja, kila jambo linawezekana. Naunga ile maneno Chief Chaplain ambaye ameongea hapa, maana askari hawa ni wananchi wa nchi yetu na ni watoto wetu, na wengine wao ni wazazi. Askari, ile kitu ningesema ya kwamba wazidi kupenda wananchi, na wananchi nao wazidi kupenda askari, kwa sababu sio upande moja. Askari hawezi kufanya kazi bila wananchi, wananchi nao hawezi kuendelea bila askari. Kwa mfano, kama askari wanasemekana ya kwamba waache kazi ya askari, hakuna biashara inaweza kuendelea Kenya hii, na hakuna amani inaweza patikana nchi. Wananchi hawezi kuwa na amani. Amani inapatikana kwa sababu ya askari. Kwa hivyo, raia pia wanastahili kujua ya kwamba kazi wa askari wanafanya ni ya umuhimu, muhimu, muhimu, muhimu sana. Maana kwa mimi huwa naona ya kwamba bila askari, hakuna uchumi inaweza kuinuka nchi yetu. Maombi yetu kwa wananchi ni kwamba bado tunahitaji wananchi tushirikiane. Kazi hii haifanywi na mtu mmoja tu. Lazima sisi sote tukaungane, hasa tunapokuwa na information, sharing information, supporting one another. Because sisi ni watoto wenu, na sisi ni wenu, na nyinyi ni wetu. Tunahitaji kukaa pamoja. Tũisonga na mbee, andũ vakuvĩ 500 kuma vaa nthĩ ya Kenya nĩmakwatĩanĩie nthĩnĩ wa mathaũ kĩvathũkany'o kũya Ndunda Falls Half Marathon kauntinĩ ya Embu, ĩseso yĩla yĩvanĩĩe kwaĩlya ũima wa mwĩĩ na kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko nzikaĩonĩ sya kwaĩlya ũtalii. Kĩeleelo kĩnene kya mathaũ aa, Travel Green, Stay Healthy, nĩ kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko na kũsũvĩa ũima wa mwĩĩ, vala matoeaw'a kĩla mwaka ene nthĩ maikũlw'a maendee kũvanda mĩtĩ nĩ kana kwaĩlya mawĩthyũlũlũko. Three, two, one, go! Ni yeye, ruka tena. My DJ, alafu ukiruka unasema This is our fifth Madathon event for kutoka tuanze Camp Dunda Falls. So for this year, it's always about sustainable tourism. So particularly for hii mwaka tulikuwa tunafanya travel green and stay healthy. That was our motto for this year for 2025. For travel green but you stay healthy, it's, you see, like the venye tunafanya hii run, we just want people to do the run but inside the forest. It's not a must like ukue healthy but you're doing a lot, like kama ile ya kukunywa madawa and everything. But you see, for this one, it's all about bado kukua healthy but still bado ina promote sustainable tourism. For every year tunafanyanga 1000 trees. That is not specifically for the Madathon peke yake, but for every year we try and do 1000 trees kwa the camp. Yes. It was tiring. It was a really long marathon. I think it was my first, let me say it was my first marathon, but it was a really good marathon and very exciting. And it's so nice to feel that I had an impact towards the environment. Planting a tree, at the end of it, I think was the icing of the cake. Tuko na Kenya Forest Service, tumeshikana zote hapa Camp Dunda ili tuweze kuhifadhi msitu huu wetu wa Njukiri, na leo tumekuwa na marathon kubwa. Kwa hivyo tungeuliza wananchi, mwaka ujao, the next edition, watu wahudhurie kwa wingi, waje wacheze ndumba hapa, waje wafurahie, wakimbie. Hata tuna propose Athletic Kenya waje tushirikiane na wale professionals, wakimbie mpaka kwa msitu kule juu, warudi kwa hii msitu yetu ya Njukiri ili tuweze kuhifadhi msitu wetu. Na for the last 4 years tumeweza kurehabilitate almost 50 hectares ambazo ni area ambazo hazikuwa na miche mingi, na sana sana miche ambayo ni ya indigenous, ile ya zamani, ile tunaitanga miche sio ya kizungu, ni ile miche ya indigenous ama ya zamani, miche ambayo inavuta mvua na inaweza kufanya msitu yetu kuwa bora. I came for the marathon this year because I wanted some fun, and from social media, the way it looked, it looked like a lot of fun. That's why I came. And about the conservation part, we are here to try help the environment be better. We've just planted a tree, and I hope everyone out there also plants a tree wherever they are, just to help with the environment and the ecosystem. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twamba kumanwa na maũvoo asu, twose ũthũmũo mũnini. Nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Mowau maendee maalyũkĩte na ĩvinda na nzeve. Kwĩ mowau ala maetawe nĩ mawĩthyũlũlũko, angĩ makakwatanw'a, na ve ala mũndũ ũsyawa namo. Kweli, ve mowau matonekaa mwĩĩnĩ wa mũndũ o na mũndũ atwawa sivitalĩ. Kweli, kwĩ wau wĩtawa kũowa. Kĩlungu kya ũiiti nĩ kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 11 mwei wa 8 twĩ Makĩndũ Sky Go Shops kũthengeana na Police Post, kũthengeana na Total Petrol Station, kũng'ethanĩsya na Mumbuni Driving. Wa kelĩ matukũ 12 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na East Mart Supermarket. Wa katatũ matukũ 13 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office, kũthengeanĩa na Matu Mart Supermarket. Wa kana matukũ 8 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54, kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 15 twĩ Masaku Complex Inn, kũthengeanĩa na Rafi Supermarket. Supermarket, kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wathanthatũ matukũ 16 twĩ Mũtomo kwa Francis Syanda Motha Stage, ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722109900 kana 0788442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya nĩ na ũthokya na vaa nĩ Mũtongoi TV. Ovisa mũnene ũla ũũngamĩte maũndũ ma ũkunĩkĩli wa nzeve kaũndĩnĩ ya Masakũ, Dominic Kyalo, nĩwenda ene nthĩ maumanwe na mĩtuo ĩla yĩendee kũothotheea ũvĩndũku wa nzeve, ta kũtema mĩtĩ kĩtumbo, kũlekya nzeve nthũku yayayanĩ, o ũndũ ũmwe na kũtũmĩa ndawa ite nzeo mĩũndanĩ. Dominic elesya kana ũvĩndũku wa nzeve nĩũendee na kũete ũkũno mũnene kwĩ mĩkalĩle ya ene nthĩ na kũtuma ona mĩuĩle ya mbua yaalyũka mũno. Ĩngĩ nĩwaelesya kana maovisa ma silikalĩ ya kaũnti kana nĩmaĩlĩte kũkwatĩanĩa vamwe na kũĩkĩĩthya nĩ kana maendee na kũvundĩsya ene nthĩ ĩũlũ wa ũvĩndũku wa nzeve na kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko. Mo ũvĩndũku wa nzeve mũno mũno wetetwe nĩ maũndũ ala tũkwĩka ta andũ, yu mũno mũno ta kũtũmĩa, ve chemicals itũmĩkaa, siũtũmĩka makampuninĩ, syĩlekwa nzevenĩ, nĩsiendee ũkũvĩndũa. Kĩngĩ wasisya pollution ya ngalĩ nĩ mbingĩ, ii sya fossil fuels, isu nĩ ila syĩnzawa nthĩ, lakini ũkwĩthĩa syĩ na syũki mwingĩ ikumya carbon ĩendee kwongeleka. Kwoou nĩsyĩetete maũvĩndũku. O na kũtema mĩtĩ kwa wingĩ nĩkũendee kũvĩndũa. Na kĩngĩ no twasisya myako yaendee kwingĩva na andũ mamina kwaka vata vo vanda nyeki kana kyaũ, meka kwĩkĩa slab, ũkwĩthĩa matia vaĩ na vandũ vanatia kĩw'ũ kĩtonya kũlika nthĩ. Kwoou tũendee ũmake an island ya mavia. Ve ĩkũlyo ĩmwe ĩkalaa ĩkũlw'a nĩ andũ kana climate change nĩ real. Kĩndũ kĩmwe ngwenda ũtavya andũ mũkasisya ũndũ Mount Kenya, nĩkwata twĩ vaa Masakũ no twonaa Mount Kenya kana Kilimanjaro. Nĩmwonaa ũndũ snow vau ĩũlũ wa kĩĩma yaendee kũthela. Kyu nĩ ĩmwe, nĩ nzĩa ĩmwe ya kwonany'a kana nĩ vena ũvĩndũku ũendee. Vangĩ vo syĩndũ ila syosisya nĩ mũno mũno nĩ ta twai ũkanganĩ. Ũkanga nĩũendee, level yayo yaendee kũkĩla. Kwoou kyu nĩ kĩndũ kĩmwe kyaendee kwonany'a kana nĩkwĩthĩĩte kwĩna ũvĩndũku wa nzeve ĩla yĩtawa climate change.